Yn oriel y Glyn Vivian yn Abertawe ar hyn o bryd, mae'n arddangosfa o waith arlunydd sy'n dod yn reiddiol o'r cymoedd yma, ond sy'n cael ei ysbrydoliaeth ers 20 mlynedd i fyny yn y gogledd yn ardal Bangor a Bethesda. O'r tir a'r môr ydy teitl yr arddangosfa, ac mae Peter Prendergast yn dangos ar y cyd efo artist ogledd Lloegr, sy'n arbenigo mewn darlunio o'r môr, Len Tabner. Mae'r rhan fwyaf darluniau mae Peter Prendergast yn ei dangos yma wedi eu cynhyrchu rhwng 1986 ac 1990 ac yn cysylltu waith presennol o ar gwaith oedd yn greu pan yn hogyn ifanc. Well, I was born in a village called Abertrydwr in South Wales. Ces i'n geni yn mynd trwy'r glyfaol Abertrydwr yn Ne Cymru. Roedd yn had yn lwr. Fe bethes i o'r holiad yr 11 plus, felly roeddwn ni'n debygol o fynd i weithio i'r pwll glo fel fy ffrindiau i gyd. A dyma rhyw athro arlunio'n dod atai. Gomer Lewis oedd ei enw e. Roedd e wedi bod yn garcharor rhyfel yn Japan. A pan ddath ei adre i Gymru, fe benderfynodd e nad oedd e'n mynd i ddysgu mathemateg neu ymarfer corff. Roedd e'n mynd i ddysgu gwneud lluniau ac arlunio. Beth bynnag, dechreuodd e fy annog i gan ddweud gallen ni beintio a thynnu lluniau. Felly dechreuais i wrando meddwl, wel, mae'n well tynnu lluniau na mynd lawr i'r pwll glo. I fi, dyw peintio ddim yn ymwneud â phrofi eich bod chi'n gallu bod yn grefftus a chyfnodio'r tirwedd mewn dull amlwg. Beth dwi'n credu yw, os gallwch chi weithio ac edrych yn ddigon hir ar rhywbeth, dych chi'n dechrau beintio dro ar ôl tro. Ac os dych chi'n cadw at i'n ddyfal, yna, maes o law, bydd eich greddf yn cymryd drosodd. Bydd eich dychymyg chi'n cymryd drosodd. A gobeithio bydd hynny'n digwydd gyda gargyhoeddiad llwyr. Hynny yw eich bod chi'n edrych arno gyda theimlad. Rhyw ffordd, gallwch chi ddod ar rhyw ymdeimlad o ysbryd y lle a'ch teimladau chi i mewn i'r llun. Dwi'n meddwl o safbwynt teimlad Cymreig bod na ddim byd yn ei beintiadau fo safbwynt hynny. Dwi'n meddwl bod i ffordd o ddelio hefo'i beintiadau yn fwy darniol mewn ffordd. Lle mae o'n trio gweithio sut mae'r amgylchfyd wedi cael ei greu a dwi'n meddwl bod yr elfen ddaearegol yma yn fwy pan o dedig yn ei waith yn ar elfen o naws Cymreig. Chwareli a amgylchfyd ceia mynyddodd a felly ydy destyn o wedi bod ers pan dwi'n nabod i waith o lli. I had difficulty learning Welsh myself and therefore that's something which bothers me. But I've tried to get... Fe ces i'n anodd dysgu Cymraeg ac mae hynny'n rhywbeth sy'n ymhoeni. Ond dwi wedi trio cael gwared ar y math hwnnw o bryder a rhwystredigaeth gyda'r gred y bydd yr ysbryd a'r hwyl bydd bod yn Gymro bydd Cymreictod yn amlygu hunain yn y ffordd dwi'n peintio. Mae'n anodd iawn dweud bod na naws Gymreig mewn unrhyw beintio sy'n ni feddwl ar wahân i'r ffaith sy'ch chi'n medru nabod y lle yn syth. Tys ag wy'n medru nabod Bethesda sydd fan hyn, neu Dyffryn Nantlla sydd fan hyn o safbwynt y llyn, y tirffyr, siap y mynyddodd o bob dim, ond allwch chi ddim dadansoddi hynny ym mhintiadau Peter Prendergast. Mae o'n defnyddio llawer o liwiau prifol, lliwiau tywyll ofnadwy. Mae yna rhyw elfen reit sinistr amdano nhw, lle fydda rhyw bygythiad mawr yn wedig yn ei awyr, a maen nhw'n bygythiol iawn ynglyn â'r tywydd a felly ni ddarlunio fo. Mae o hefyd yn defnyddio llawer o baint di i amgylchynu o gwmpas i siapio, felly sydd yn eitha eto tebyg i waith Cacosca. Yn wedi gypeintio sut i cefn ni fan hyn o coc yn yr Iwerddon. O'n i'n meddwl i gychwyn mae peintiad Cacosca oedd o. Ac dwi'n meddwl fod o'n falch iawn tas o'n i'n nodi hyn, ond dwi'n meddwl bod hynny'n elfen anorfod o'i waith o bod i steilo yn debyg i waith Cacosca. I'm not daft, my work does have influence. Dwi ddim yn dwp, wrth gwrs, mae'n adalanwadau ar yngwaith i. Ond y nod yn y pen draw yw cael gwared ar adalanwadau ac i ddod o hyd i ffordd o ddisgrifio'r tirwedd sy'n unigryw i fi'n hunan. Dwi'n dod o ran o'r wlad lle roedd yn had yn lwr, lle roedd ni'n byw oddi ar y tir. Ac felly, dwi ddim yn edrych ar beintio a thynnu lluniau fel rhywbeth gwahanol iawn i unrhyw un o'r gweithgareddau hynny. Wedi'r cyfan, dyw paent yn ddim ond pryd wedi gymysgu gyda golew. Pren wedi'i losgi i'w siarcol.
Felly, y ffordd dwi'n trio disgrifio'r tirwedd a'i beintio yw ei wneud e mor uniongyrchol ac mor onest ag agallai, heb unrhyw fath o ymffrostio neu honni mod i'n rhywbeth hollol wahanol i fi fy hunan. Safbwynt i statws mae gyfraniad o'n anhygol fel mae pawb yn ymwybodol lle mae wedi cyfrannu llawer. Dydy o ddim wedi ag ddangos llawer yng Nghymru a gwahanu ymostyn o gynnyfer ddangosfan ar 5-6 mlynedd yn ôl. Mae wedi ennill yn yr Eisteddfod, ond yn bennaf mae wedi ag ddangos llawer yn Llundain ar gynnyfer ddangosfan ar cynnydolig ac ddangosfa reit fawr lle o'i beintiadau. Mae o wedi sefydlu hi'n wan yn artist rhyngwladol. Somehow. Rhyw fodd, pan fyddai wedi marw a phan fydd iaith y gair llafar ydi troi'n ddibwys, bryd hynny bydd pobl yn edrych ar yng ngwaithu ac yn dweud, drychwch, mae'r lluniau mae'n sôn am Gymru, ond ydyn nhw'n lluniau da. Cymro wnaeth y lluniau yma. Ac mae yna gyfle i chi weld gwaith Peter Prendergast yn ei sioe ar y cyd efo Len Tabner tan gorffennaf y pedwerydd ar 15.